la Modimo ke rata nka dimaya ke tsena no jwale ke di fitisetse ho ntate Archbishop Makutsoane hore jwale a nke mosebetsi ona wa Modimo a ntshetse pele ntate ke tsa hao mo hlonofatsa ho kelebo ke a leba ntate Bishop morena wa Khotso a o hlonofatse ba mamedi malapeng mo dikoloing tsa lona hohle mo ebang go kopana le lona le hona teng Modimo wa Khotso a letse hantle ba Facebook bolelana ba yeso share page ena hle fa ba bang monyetla wa hore le bona ba di fumane ditaba tsena tse molemo Modimo wa Khotso a le hlonofatse ke a kopa hle hore ha re thusaneng ba yeso tabena e fangedi ha re nkeng kaofela re ntshetse pele itse morena Jesu o itse ke lona le tshwao la bofelo le tshwao la bofelo ba yeso ha se COVID-19 empa le tshwao la bofelo ke ho pharalla ho phatlalla ha evangeli Jesu re ka gona evangeli ena e bolelwe batho bohle e tla ba gona bofelo botlang bofelo ba lefatshe ha bo matsong a COVID-19 ha bo matsong a sebata se nyuleng lewatleng empa bo pulelong ya evangeli Jesu o itse evangeli ena ya mmuso e lokela ho bolelwa ka lefatshe lohle mme re le ba Modimo ka sealemo sa TABERNACLE FM se re thusang hore re pharalle re phatlalatse re huwe molaetsa ona wa evangeli Modimo a hlonofatse sealemo ya sena ke kopa re tswele pele ho se rapella hore Modimo a se hodise se hlweme kwa bala se pharalle se name bohle hore polelo ena e matla ya evangeli e ntshetswe pele jwale ka jeno ke kopa re ke re tlo sheba lentswe la Modimo bukenyena ya dipesaleme kgaolo ya 50 pesaleme ya 50 ke batla temana ya 22 ena le mantswe yana temana ena ire le mohang tseo lona ba lebalang Modimo e se re mohlomong ka le harola mme ha hlokahala ya le namolelang ke kopa o pheta mantswe yana ke kopa o mamele hantle le mohang tseo lona ba lebalang Modimo e se re mohlomong ka le harola mme ha hlokahala ya le namolelang anke ke rapele ntate ya mahodimo lentswe lena ke la hao ha isoka e bala motho ke kopa le bosumba ka jeno a ikebe la hao le ha le tswa molomong wa motho bua le rona e mong le e mong ke ya kopa ka lebitso la morena Jesu amen mohlomong ka nepahala hore nke ke qale ka putso rena hantle ba yeso temana yena e bua le bomang ke batho ba feng bana ba uthweng ba lebala Modimo ke batho ba feng bana bao ba bileng ba leng kotsinya hore Modimo o re ha ka ba harola ha bona motho ya ka ba namolelang ke kopa re ke re shebe pele qalo mona rena ke bomang bana ba buang ba ho buang le bona ke batho ba feng bana ba ka lebalang Modimo potso ke hore na motho a ka lebala Modimo jwang a phela lefaseng le tje le tletseng ka Modimo ha kana na tebelo ye nngwe le ye nngwe kapa phupu e nngwe le e nngwe kapa funeral e nngwe le e nngwe lefatsheng e re hopotsa hore Modimo teng ho tloha ha motho a qeta ho hlokahala fela tsela eo re sebetsang ka yona e ya re hopotsa hore Modimo teng ha motho a qeta ho hlokahala nehela moya hore na o thuntswe kapa ke kotsi ya koloi kapa ona le spitlele hanga qeta ho nehela moya fela e ba pela hae mo e ka ba manese kapa batho ba pela hae fela metswalle ya hae e ba batla phethola motho yenwa ba mo shebise hodimo yona ketso yeo fela e re hopotsa hore Modimo teng yona tsela yeo re sebetsang ka yona tsela yeo re tshwarang ditopo ka yona e re hopotsa hore Modimo o teng batho ba patwang mabitleng
tsela yeo re tsamaisang funeral ka yona go sena tana motho enwa e ne le radipolotiki e ne le rakgwebo e ne le senokwane e ne le tsotsi empa tsela fela ba Yesu yeo re tsamaisang funeral ka yona e a re hopotsa gore Modimo teng jwale potso ya ka ke ena ko rena batho ba hothweng ba lebala Modimo ke ba feng hobane batho ba tsamayang mafu ba yang diphupung ba ya hopotswa gore Modimo teng ho binwa difela mafu bo Jehova mo tsamaise ngwana hao ya sepelang ho binwa difela mafu bo se o nkadimileng sona ha o re ke se busetse le mo ke ntse ke re hulukile sona difela tseo fela ha ke sa bua le ka dithero ditemana tseo baruti ba di balang empa tshebeletso ya lepato ka o fela e re hopotsa gore Modimo teng jwale batho bana ba hothweng ba ya lebala Modimo ke batho ba feng Makgotla rena molao batho bohle ba qoswang ha le khotla le qala le kena fela mo ahluli utlo re hopotsa hore Modimo teng hobane hanga mo qosua a kena ka lebokoseng o tlangwa ke molao hore a bue mantswe a reng Modimo nthuse ke bue nnete ka mantswe a mang motshwaruwa le ba lebeli fela ba nyewe le di agente tshebetso ya le khotla la molao e re hopotsa hore Modimo teng jale so ke rena ke batho ba feng bana ba hothweng ba lebala Modimo batho ba madima be haka ba lebalang Modimo ba Modimo a bileng a reng a kana a ba harola ke ba feng batho bana ha re tswele pele hape motho e mong le lefatsheng mo ya entsweng hampe ya utlwileng bohloko ya utsweditsweng ya senyeleditsweng mosebetsing ya sentsweng lebitso motho ha qala a utlwa bohloko fela bohloko bono ba pelo ya motho bo re hopotsa hore Modimo teng hobane o tla utlwa motho eno a re Modimo o tla ba bona o tla utlwa bua ka sebetjare le ha ile mona nna ke sena matla o ba esa letho fela Modimo tlang sebeletsa ke re ha batho ba utlwile bohloko ba ya re hopotsa hore Modimo teng jwale ke khutlela potsong yaka ke batho ba feng bana ba hothweng ba lebala Modimo hobane mafung re hopotswa Modimo makgotleng a molao re hopotswa Modimo ha re utlwile bohloko re hopotswa Modimo jwale ba lebala Modimo ke ba feng hobane hape ha motho a etsa tshepiso a ikana o tla utlwa motho a re nnwele Modimo ka mantswe a mang le ha motho a ikana fela ye monga bila ntsa tseba hore ke leshano ntho a e bua empa o kenya Modimo ka mantswe a mang o re hopotsa Modimo ka nkane jwale batho ba lebalang Modimo ke bo mang batho bana ho nongolwa bo mang ba Yesu taba ya mokiena motho ha qala ba tsietsing a batla mosebetsi motho ha qala le tsietsing ye mong a tshwarwa a tlotse molao a bona hore di tshile o tsietsing motho ha qala le tsietsing o a re hopotsa hore Modimo teng hobane o tla utlwa re jonna we ha Modimo kampa wa nthusa a qeta ho senya a qeta ho bolaya a qeta ho utswa a qeta ho etsa hampe ha kana bona ho tsietsing fela ho nyoloa thapelo e reng Modimo a ka mpa nthusa taba yeo le yona e eketsa hore hopotsa hore Modimo teng jwale potso ya ka rena batho bana ba uthweng ba lebala Modimo ke bo mang hobane mafung re hopotswa Modimo makgotleng a molao re hopotswa Modimo ha re ikana re hopotsana Modimo ha re entswe hampe re hopotsana Modimo le ha re le tsietsing re hopotsana Modimo jwale batho ba uthweng ba lebala Modimo ke bo mang lebitso la Morena Jesu Kriste le bokwe ha re tsweleng pele ba Yesu hape mamela batho ha ba bua batho ba lefatshe lena ha ba atleile bophelong o tla utlwa motho a tshware mona teng motho enwa o na le lehlonono la Modimo
e le more ba yeso meyeng ya batho dipelong tsa batho dikelelong tsa batho boteng ba Modimo ha bo hlakowe ho lebala Modimo ha se ntho ye teng ho lebala Modimo ha se ntho e ka bang teng jwale potso ke hore na bana ba o thumba lebala Modimo ke bo mang na re ka re moya o halalelang o ngotse taba yena ho eketsa ditimana fela na re ka re moya o halalelang o buile taba ye ho eketsa mantswe fela e le taba ye siyo ke re tshega ho jwalo Modimo ha ka ba bui mahala Modimo ha bui molemong wa go bua fela etse Modimo re yena e le Modimo o phamiseditse lentswe la hae ka hoduma lebitso la hae polelo engwe le engwe ya Modimo ke ele amen polelo engwe le engwe ya Modimo e tiile jwale ka lebaka lona leo la hore polelo tsa Modimo di tiile ka lebaka lona leo la hore Modimo ke Modimo wa nnete tabena